الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан аяташ доссадаьд Къуръан тӀа васкет дарах, цу васкета хьакъах. Дала Къуръан тӀа йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. АллахӀа шоана тӀа фарз даьд, валара бахьан гучадаьлча сагагахьа, нагахь цун рузкъа юхе дусаш дале, цо васкет дар. Даьна-нанна а, гаргарча наха а нийсхонца, вӀаьхий вар хьалха ца воаккхаш, къе вар юха ца тотташ, Даьлах кхераш болча наькъа тӀа, Даьлах кхерара хьакъ тӀа Дала васкет даьд йоах. ТӀаккха цу аятах хьаховр да-кх саг венначул тӀехьагӀа цун диса долаш дола рузкъа, из цу рузкъах доккха дакъа юхе бисача цун варасашка дӀакхача дезаш хилар хьахайташ да из аят. ТӀаккха саго васкет деш хилча, из васкет цун рузкъа кхаь даькъех дийкъача, цо васкет де бокъо йолаш, цо дикача хӀаман тӀа, шийна тӀа, масала, кхыдола хӀаман тӀа цо дӀахьожаде ала йиш йолаш дола рузкъа кхоалагӀа дола дакъа да, цул хьасоввала бокъо яц. КхоалагӀа дакъа е цул чухьнахьа. ХӀана аьлча, хӀанз вай Ӏодувцаш дола аят, е аят насх даь да. Насх даь яхар да. Цхьаькха хӀанз укх аята чулоацам бувцаш, кхы а хьабелгалдеш, лакхе волча АллахӀа аят доссадаьд. ТӀаккха цу насх даь яхарга хийца яха маӀан да цун. Цу вокх аято яхар хьаэцаш болх ба. ТӀаккха мирас дувцаш дола аяташ да уж. Ирс дувцаш да. Ирс дувцаш. Саг венначул тӀехьагӀа хӀара гаргара сага ирс эцаш бараш малагӀа гаргара нах ба цу венначун? Цу гаргарча наха хӀаранена мел хьакъ да, белгалдоаккх цу аято. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Цу тайпара аяташ да уж ӀодоагӀаш. АллахӀа шуга васкет ду, из АллахӀа ду васкет, саг венначул тӀехьагӀа цунна тӀехье хилча, маӀа тӀехье, кхал тӀехье цунна хилча, маӀачунна шозза дукхагӀа доагӀаш, кхалсага, йоӀа, воӀа доагӀар, масала, ах доагӀаш. ТӀаккха иштта Дала белгалдоаккх даь-наьна хьакъ царна мел доагӀа. Цу даьна-нанна а судус доагӀа. ЯлхалгӀа дола дакъа цун дисача рузкъах, ялхалгӀа дола дакъа доагӀа хӀаранена, даьна а, нанна а. Нагахь санна цар тӀехье хинна еце, цу венначун тӀехье еце, дукхагӀа доагӀа царна. Нагахь санна тӀехье хилча да из. ТӀаккха дезалхо сесага бархӀалгӀа дола дакъа хьожаду, нагахь венначун дезал бале. Нагахь дезал беце, диълагӀа дакъа хьожаду. Къуръан аяташ да-кх уж, мирас аяташ, уж цар ирс декъар мишта да белгалдоаккха аяташка иштта хьабелгалдаьккхад уж. Укх нагахь санна цунна кхал тӀехье мара ца хуле, мехкарий мара ца хуле, цхьа йоӀ мара ца хуле, цунна ах доагӀа, даьх-наьнах дусачох. ДӀахо дар кхыболча гаргарча наха доагӀа. Нагахь санна ши йоӀ е шиннел дукхагӀа хуле, царна кхоа даькъе цун рузкъа дийкъача ши дакъа доагӀа. Юхе диса цхьа дакъа гаргарча наха белгалдоаккх. Даь-наьна дар дӀадаьлча да-кх из белгалбоах дӀахо бола. Иштта уж мирас дувцаш дола аяташ, цу аяташца цхьана насх даь да ер аят. ХӀана аьлча, Ӏаламнаха йоах тӀаккха: цо яхар, цо яхар цаӀ да, йоах. ТӀаккха васкет даь Ӏадала дезаш болх бац из. Цу шоллагӀа дола аято хьахайт, хӀана аьлча Къуръан аято хьанна фу доагӀа, из хьабелгалдаьккхад. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхад из. إن الله أعطى لكل ذي حق حقه فلا وصية لوارث, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Мирас аяташ дессачул тӀехьагӀа, АллахӀа хӀаране хьакъ, цун фу хьакъ да ирс эцаргахь, АллахӀа дӀаденнад, хьабелгалдаьккхад яха маӀан да из. Из хьабелгалдаьккхачул тӀехьагӀа варасашта васкет дер дац лечо. Цу воӀа ерал кхоачаш делахь, йоӀа ерал хилда, даьна-нанна, дий хьона, иззал ялхалгӀа дола дакъа ле аьнна васкет де дезаш моттиг яц. Из АллахӀа дӀахьош да, латташ да. Уже белгалдаьлар да. Бакъдар аьлча, цу тӀагӀолла тахан хьал теркалде деза адамий, дезаций? Деза. Адамий хьал теркалдеш, из шарӀ дар оал вай цох, вай кхетаргдолча меттехь, из мираса ирс декъар, фараиз да-кх из. Да. ТӀаккха ах Ӏилма да аьннад из Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀана аьлча, валарца хоттаденна из доландаь. Цудухьа васкет дар, из лорадеш, кӀезига лорадеш хӀама да. Саг велча, цунна тӀехьа сагӀа дӀадахийталехь, цун рузкъа дӀахьожаделехь, кхоалагӀа дола хӀама дӀахьожаделехь, из шарӀ де деза. Из декхар да, из дар. Хи висача варасо, цу веннача даь хьакъагӀа дале, е дас виӀий хьакъагӀа дале, венначун юхе вусаш волча варасо из ирс мишта, дий хьона, дӀа-юха хьожаде деза гаргарча наха, Ӏаламнаха кхолладане, из шарӀа хьаде дезаш да. Цу хӀаманца цо васкет де мегаргда, дича тулжагӀа да. ДӀахо хӀанз адамашта ловш дар дӀа ший валар, дӀаволлар, цу наькъа тӀа васкет ду-кх саго. Ну да. Цо дӀахьожаде оалаш дола хӀама, шийна дӀадахийта оалаш дола хӀама, цо кхоалагӀа дола дакъа ший юхе дисача рузкъал, кхоалагӀа долча дакъа кхаччалца мара бокъо яц. ДӀахо дукхагӀа васкет де бокъо яц. Цудухьа из васкет дер саго леча хана, цунна тайп-тайпара моттигаш я. Из рузкъа дӀадахийтара. Из рузкъа дӀадахийтара. Васкет дер ваджиб долаш моттигаш я, денз дергдоацаш, цо де дезаш моттигаш я. Васкет дер мандуб, цун мустахьаб долаш, суннат долаш моттиг я. Васкет де цо деш дола васкет хьарам хулаш моттигаш я. ТӀаккха хьарам хулаш дола васкет кхоачашде дезаш дац. Цудухьа уж моттигаш малагӀаш я, нагахьа санна цу леш волча сага, цу веннача сага Даьла хьакъ хьокхаденна хинна дале цох, е наьха хьакъ хьокхаденна хинна дале, из Даьла хьакъ шийна тӀера дӀадаргдолаш дола, ший низ кхача доацаш дола, цо ладувгӀало я дита-дита, цул тӀехьагӀа цун низ ца кхоачаш дисар да-кх из, из кху ца кхувш дисар, из хьакъ шийна тӀера дӀакхоачашде аьнна, нагахьа шарӀо могадолаш долча наькъа тӀа. Иштта васкет дар ваджиб да цунна. ТӀаккха адамий хьакъ декхар хьарча дале, декхар дале, цу ший рузкъа тӀара эггара хьалха дезалга, гаргарча наха из дӀадекъалехьа, из декхар дӀадаккхар, Даьла декхар, наьха декхар дӀадаккхар хьакъ да цун. Ӏаламнаьха моттигаш я, Даьла декхар хьалхадоаккхаргда, наьха декхар хьалхадоаккхаргда яхаш, из йоккха, доккха хаттар да цунгахьа. ТӀаккха, масала, хьажол даь вац. Из де аьттув болаш хиннав из. Даьла хьакъага хьакъ да-кх из. Цу тайпара дола хьакъ тӀера дӀаайде аьнна шийна, кхычунга хьадайта йиш йолаш ма дий, из васкет де йиш я цун. Нагахьа санна наьха декхар доаллаш хиннав из, наьха декхар дӀале аьнна, из васкет де, из ваджиб долча наькъа тӀа да цун. ТӀаккха суннат долаш, мустахьаб долаш, цо де йиш йолаш васкет малагӀа да цун? Из ший кхоалагӀа дола дакъа кхаччалца рузкъа шийна маьл хургболаш а, дикача наькъа тӀа, АллахӀ раьза хургвола наькъаш тӀа, из рузкъа дӀахьожаде йиш я цун. Масала, шийна тӀа из кхоалагӀа рузкъа кхаччалца шийна маьл хургбола хӀама де ала йиш я цунга. Шийна тӀа сагӀа ле ала йиш я цунга. Лелаш дола сагӀа дале, Даьла хьоахавайтар дале, кхыдар дале, из дика АллахӀа гарга шарӀо духьале еш доацаш маьл хургболаш дола хӀамаш хьаде аьнна васкет де йиш я цун. Цу тайпара долаш дола васкет из мустахьаб наькъа тӀа да, суннат наькъа тӀа да из. ТӀаккха цунна васкет цо деш дола хьарам хулаш моттигаш малагӀаш я? Нагахьа санна юхе биса бола варасий, цу варасашта зе деш дола васкет дар хьарам да цунна, йоах жайнашка. Цу варасашта, хӀана аьлча, хьакъ долаш, хьашт болаш бола варасаш, царна хӀама дӀа ца хьожадеш, кхыдола хӀаман тӀа из дӀахьежадер, из хьарам да цунна. Хьарам. ТӀаккха дӀа АллахӀа гарга шарӀо хьарам даь долча хӀаман тӀа, шарӀо мог ца деш дола хӀамангахьа, дина духьал долаш долча хӀамашкахьа из рузкъа дӀадахийта яхаш, из дӀа-юха хьежадер хьарам да цунна. Ший-ший моттигаш я цу васкет дара. Эггара керттера саг дӀакхалхача цунна де дезаш дола хӀама, цу васкета хьакъ тӀа, из цун ирс декъар, из белгалдаккхар, хӀаранена ший-ший хьакъ дӀадалар да, цул тӀехьагӀа цунна тӀера дӀадохийташ дола хӀама, цул тӀехьагӀа дӀадахийтар, сагӀа енна дӀадохийташ дале а, дикача наькъа тӀа никъ балара дале а, хий чудилара дале а, наха гӀо яккхар дале а, моллагӀа пайда болча хӀаман цул тӀехьагӀа рузкъа дӀахьожадер тӀаккха мара цӀена ца хулаш да из. Из васкет даьчул тӀехьагӀа из кхоачашдер кӀезига лоаца белгалдир Ӏа из, динагахьа наха санна из духьале еш дийца, из васкет кхоачашде декъар ва-кх, веций, варис вусав. Из белгалде вай. ТӀаккха цхьаькха хӀанз аз бехк ца бохкуш го, цхьаькха моттиг нийсву-кх, из васкет дохкаш да, васкет хьаийце, къа кулг язду цун, ци ӀотӀаязъе. ТӀаккха хий дукха болча наха, боккхийча наха, фу яздаьд ховш хулац из васкет. Из Ӏодийша, цо яхаш дола хӀаман раьза волаш хила дезий цунна из хӀама? Эггара хьалха цо моллагӀа дола, шийна АллахӀа могадеш наькъа тӀа васкет де, ший кхоалагӀа рузкъага кхаччалца хӀама шийна тӀехьа а, пайда хургбола дикаш дола хӀамашкахьа а, е наьха хьакъ дӀадалара, Даьла хьакъ дӀадалара. Цо деш дола васкет, цо оттавеш вола саг терко е еза цо, Даьлах кхераш вола саг эггара хьалха оттаве веза цо. Тешам йола саг. Ший низ кхоачачох, шийна ховчох, тохкамах Даьлах кхераш вола саг оттаве веза. ТӀаккха из Даьлах кхераш ва-кх аьнна саг цо из дӀаоттавеча, из васкет деш дола хӀама, уж тешаш тӀа а болаш, цо ший вели оттавеш вола сага цо: «Е хӀама дергдий Ӏа сона, низ кхоачаргбий Ӏа, хьо дийна хуле, могаш хуле, дергда аз», аьнна, цо дӀатӀаэцаш, цо ше хьаде яхаш дола хӀама цунга дӀаоалаш, хӀара хӀама белггала, тешаш кхетаргболаш, из кхетаргволаш, иштта хьаде дезаш да васкет. Тешаш де, тхо тешаш да укх хӀаман тӀа, хазар тхона, аьнна, цар а оалаш. ТӀаккха дӀа йоазонца йоазаде, хьа а денна, васкет даккха сона аьле, хьа а даьккха, иштта кеп етташ лелаш дола васкеташ, пайдана долаш доацаш моттигаш, хӀана аьлча пайдана хилар моттиг из иштта Ӏояздаь дале а, дукхагӀа болча наха ловш дола хӀаманца цхьана хьаязде хул из. Хул да. Ӏодийша а дийште, тешаш хьа а бийха, е хӀама де воал со аьнна, шарӀан духьале еш доацаш долча хӀаманца, из васкет Ӏо а дешаш, со раьза ва хьона цо яхаш долча хӀаман, е хьадергдий оаш оалаш, иштта хьадой мегаш да из кеп теха. Бакъда цо йоазонца васкет даккха сона оал, язде дӀалу ер да хьона, тешаш хьанехке ӀотӀаязвелахь оал, хьанехкай, хьанехкай, шоаш тешаш оттий хац. ТӀаккха из иштта деш дола васкет, из васкет лархӀац шарӀо. Цу тайпара хилац васкет. Бакъда цо ше де дезаш беса, Даьлах кхераш вола саг лаха-лаха, хьажа-хьажа, из васкет хьаде хьежача, из васкет хийцача саго из доккха къа да сага. Дала Къуръан тӀа йоах: «فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم». Из васкет шийца хьахезачул тӀехьагӀа, хьа а хеза дергда аьнна тӀаийцачул тӀехьагӀа из васкет хувцаш вола саг, из васкет хийцачоа мара къа хилац, из дӀадаьчоа хилац. Цо шарӀан духьале йоацача хӀаманца васкет даь дале, хийцачоа мара къа хилац. АллахӀ-м вокх из васкет деш волча нийят а ховш ва, хӀама шедар хозаш ва, гуш ва АллахӀ, йоах Дала Къуръан тӀа. Белгалдаьккхад из. Цул совгӀа, саг аманат доадар ма дий из, аманат доадар яхар. Цул совгӀа, чӀоагӀа ва я-кх из еш йола, кхоачашдер да. Из мунафикъ саг хилара, мунафикъ сага белгалонех белгало я, АллахӀа лорадолда вай. Амин. Кхераме болх ба васкет хувцар сага.